es uno, su reino es uno, no hay doble identidad. No me dividas el reino, no me saques del amor, que Jesús lo cumplió todo desde la cruz al resplandor. No me hables de arrebatillos ni de templos por venir, que el Mesías ya reina ahora y no tiene que repetir. Tú esperas un milenio con política y nación, yo espero al rey que vino con poder y redención. Dices esto es para Israel, lo demás para la iglesia fiel, pero en Efesios lo aclara: un cuerpo, un rey, un pastel. No me dividas el reino, no me hagas separación, que en la cruz derribó el muro y nos dio reconciliación. No me vendas calendario ni futuro sensacional, que el reino está entre nosotros y su gloria es celestial. Este es el nuevo pacto, dijo el Señor profeta. Jeremías 31, grabado en la libreta. Y Hebreos 8:13, confirma la verdad. El viejo ya caducó, Cristo en la eternidad. Israel aparte, no mi hermano, eso quedó en el ayer. Porque en Romanos 11 dice: injertado ha de ser. Ya no hay dos pueblos distintos, lo dice la revelación. Apocalipsis 7:9, una sola adoración. Jesús no es plan B, ni vendrá por partes. Su reino es eterno, no depende de cartas. No necesito esperar un templo terrenal. Yo soy templo vivo, su espíritu es real. No me dividas el reino, no me vendas confusión, que la iglesia es el Israel lleno de su unción. El Mesías es la clave, el final y el inicio, y tu sistema se cae como torre de artificio. Cumbia con teología pa' que no te enredes más, 7 dispensaciones y ninguna da paz.